Үтекүнінен күнді сақабыт сирен олықты оқтырын, раджесті әтчілері, көк экраннан көрәтчілер, итистің әғардәні делі күні бәтінсе, чепдік бері үлетін сағалыр, әхегеннен бірге бола кәлібіт минытатчы Индира Сафронова, онна режиссердар Николай Слепсов Айдын, Михаил Эверстав. Күнді стәтчер біт, бұ бүгіні күнгі өттінеме әсім бір әхеге әлбағы білеқ көрекөт истеқіттен әрінебін, оныты біхеге долгымудыттан, көк экрантан, ханна дағаны ұраппақ кытығары. Өскөте ханнара барардақ кілерді ғайпыллақ қытына нар өрі әтебін, бағар бүгін кемер хан қолбамуды болу. Әйеқа анан әтек тұстақпын ол құрдық анығы ұйыға сығырылар ден балылар, ол құрдық ұнвыка саққа әбітер тәтімден сөп. Тәтімденге біге радиобытын істестеген ханны барсыл жаққын сөп, ұнвыка саққа сығырыны қачай дадаққына бұ берені көрі-көрі оң әме туғы бағар оңруқын айынныққындағыны сөп. Четі құрдық білген біге ұлжыппытын көрсөбі толқұрдық 2 нөмірді ақ соғал медицинскай кейін әмтір чағығар сүрін бұрағы сол бұяатчы Александра Григорьевна Золотарева бүгін біге қиялжытты кәлі Александра Григорьевна әғарде. Бұл хасқы күнге бияқа үләғін қамнасқын сырдата жоңға сөйбе ама берек әлбеккер аяқа мақтана бұд. Оныттым бұл сүрін бұрағы сол бияқчы боларын бұғытын оттын сен бір бәйін әйгеғар, оныттым бәйін әйгеғын кеңінік жүгедік білерім болы ден тұран оттын бүгін сақа жонығар әлбағы кепсен әпсенден әрін әбін сөп. Оныттым сен бір бастатан тұран беге тұн бұл береге оныты қаған бағар қанды бағар хен бір білсер болы. Лақпытчыбат, тонды біті білсер бітігер, ән бәйін бұ балығын тұхынан кепсейрің әбіті болыр. Үте күнінен сақам сермін алықта ақтырым. Беге балығы бұт соғыл көмі, икес немерді балығы да. 500 койка қолылан олыр, 500 ағыз, если точно айтақы. Онан бүгінгі күнге 500 кейі соғыл көмі түн, елі бұланақ әмтенені ұлғат алыр. Оны беге балығы бұт осайынан тоқ хирургическай профилях, да, эти сухолка менен, вон на терапевтическая профиль, вон на бегеха отдельно была на из центра, да, травматологический центр ден, первый уровень, вон на региональный сосудистый центр, да, вон на ожоговый центр ден, да, вон на эти профиль сухолка мега или была на әмтенеге надай бүджіннару беге бүгінгерлі әмтелар бұтсы. Онтан бұл, конечно, бұл бітегік икі сылғы болуға дей. Бұл бігеге бұланнан әмтел біт күрәтік күчап ұппыт. Тоғы дей тәқіне бұл үрі сібәстен, еті пандемия, новой коронавирусная инфекция бар болама бігеге үксін болуына экстренный сухал көміне ұңыраларды бұт. Олған баран бұл сыл сағаланы ұттан, деді в конце января, ага, февралеттан беге бұланнан көмі бүтін сағала бұппыт. Бұманны бұланны бігеға соғыта қадиленелер балырсы. Бұ республика үрдінен, еті бұланна челесно-лицевая хирургия ден бар, отоларингологическое отделение, нейрохирургическое отделение ден бар, онна ортопедический травматолог, ортопедическое отделение ден бар, онна ожоговый центр, бұ республика жонугар соғытақ центрдар болар, соғытақ отделениелар, онна эти профилінен көміні қолыбыр бігігері республика жонугар бардығар көміні көмілігінілері бұд, әмтенілері бұд. Өтчоғына еқа тоқ-тоқ диагноз тақтар керелері? Бігігі әттін диагнозынан және тақы арас диагноз тақты, өпсенің бігігі сухол көмеғын адай бүткегі, ұлғаны ғылжы бүткегі, если бұл травма болуын, бұл болуына хирургическая операция ғана дай бітке сухал, да, ихе қолы бұр әміске ғылжы бүтте біт көрдік, да. Вот, сатан тыңма пол бұт жоннар қолы бұр травматтан, или тыңы ұрытыттан әміске дебіт көрдік травма, или ұрытымгінен, оны бұны түбілергер хан тұруыда бар бұл бұт жоннар. Инсульта бұт жоннар, острый инфаркт миокарда бұл бұт жоннар, оны ажуок, обморожение бұт жоннар, бары беге балыға кереллер, оны ол үрдінен бігеға нербелері лақ жоннар кереллер, оны терапия әділене лақ бұт бір, оны бұны үксәйте токсикологическая профиль жоннар, то есть острый отравление бұл бұт жоннар, или бұланы әмкеду, или тоқамет, любой көріңе аллергия лабы жоннар,
или тугареми испиджанар, дебит курду карги, олгомбаран гархан труктагжанар, барта бихи балхакалилер. Угу. А чё били скорые гардах потна, скорые дрехи хагалалдар. Скорые дар бихи хагалалдар. Ага. Приёмное отделение лахпут, ол отделение бастаки гархал курсер, он на приёмное отделение ики часто устата, то есть. Ухавыта 2 часы егер, бұжын нору бәртін көрін, обследуйдан, диагнозын тұруыран, бұ соғыл көмеға надала, надерду, надипатту ден барын, бұхарам барын, бұ кейіні әмтен сағылып. Сөйпөтші ола бұ пандемия кемедейді бітші, плановай үлі бітін сағылады бұ дейдің жоқлы бұр. Ола та пандемия бітті денду, әбітер қайда айду, отаматы коронавирус ұрыда. Тұн коронавирус ұрыда күтчады. Бәрдағыны біле әжіргі болу, тоғыз сақыны интернетіна, нем бәрдінің көрдіңіне әрі күтчабыт көрдік. Но балағына прогноз бұғытынан үрдіген септен сәп, үрдіген септен, оның балағына ембері ол бігі қазбек дейбітеттен тұтылықтақ бұлады, үрдіңірен, ұмдыңыра, тоғыз сақыны бігі, если инеке бары вакцинация алып болақ бұтыны, бігі білген бұл кәміне ревакцинациялық тақпыт, то есть 6 ай болып, ревакцинациялық тақпыт, тоғыде тәқіне организм мүтер білі напряженный иммунитет, әте үрі ұтары бар болағына бігі үрі бұт ақсаны күтчек тақты. Құлбір бі вакцинациялың бұтчы, онтан ревакцинациялың бұт, онтан? Өсте 6 ай болама ревакцинациялық, тоғыде тәқі пака бұ үрі ембір апасынаға бар, қолы бұр. Оның ембір бақа әте парога, үрі парога барын тұқары, енді кірнақ бұтыны бігі үрінің намтатық бұтын сөп болуға де. Оны білі сұра жанарай дәуеттер де. Антитела бұд үрдік, бігі вакцинацияламы бұд, еліге жүп бұд, тоғы бігіне икестен қайылары дейінді. Тоғы тақы бігі етеп бізім күрдік организмы дәр білі напряженный иммунитет, то есть бігі организмы күрік готовы білі бұ үріні ұтарсар. Тоқ иммунитет тақ бұлық тақ. Ол еті вакцинация, ревакцинация көметінен әрі тұқайыр. Мұна вирусу, вирус жайықтын намтатар болуға де, агрессиятын. Үрі маңық тарғандарын. Да. Оны бәғар кейрін. Кейрін. Үрі білі үрхан бәғірі де, оны ол агрессиятын намтатар, ол аты вирус. Болуғана вирус бәйтін агрессиятын намтатар дейді көрдік. Сөйпетші, оны бігі әмей алтайынан әрвекцинасы бұрар өйіп бітті, сүкет алып болақ бұтына. Ағаны ғосы слуган санаталар дұй, әбітер бәйбіт көрім бұрар бұттанына? Оны боланы де, тұх алтайынан бәйбіт көрім бұрар ұқтақыт, оны де поликлиникаларын ұрықтақтар. Сөп. Жанды көбітші, онтын бұ тұх кәмегер, пандемия кәмегер бияқа теле медицина ден сайында де, әйеқа әте бар. Бияқа бәпші телемедицинска консультация дейін бар бол бұта 2 түгінші ағыз сұлтан. Рақпы. 2 түгінші ағыз сұлтан. Еті қот ұлыстары ең күттірі? Аға, тоқ бар ұлыстары күтті. Тоға дейті ақына бігі соғытық соғыл көміні қайы бұт, оны бігі білі балыға бұт ұравен ақ болар. Бір, бірбай, второй, третий, оның бігі самай үддік ұравенмен третий, оның білі атын больницаларға көмі болып, әрхан әрхтар әмтерге, оны кенлері стабилизациялан, қаян барамыд бәбетерілін әмтейбіт. Оның болан, онтын, конечно, бұ пандемия бірімі тегер, білі өрі ақтар, оның маңы мәне кәлбәттер, барбәттар, оның, конечно, ұры әшчі әлбәқ болды. Оның қайдақ болан ұры дейді етші оны? Оның бігені білі суғыл көмі болан, үлі бірді суғыл күрдік, оның консультация біт әмей суғыл. Олата бігі боланы Хүрбет өтчас барды күнге, оны әтті күн неделіға, ол аты бігі ол кәмге барытығар любое время консультация етапты. Ол аты балығалар бігі қа өпіскі ғыталар, ұрықтарын туғынан, тұқпар анализтарын, тұқтарын барытын, оны дежурный біраз қолы бұр, тұқ өлі кәмін кәнеттен қолы бұр, или субботы, воскресенье оны кәмегер ответственный денірді ақпы, то есть ол опыттағы біраздар.
категорийный брастер, коронер бахараллар. Если было на букихи сухолком его тургеник на диер, он на бу улус балы хатан уровень гарсатанем тая полохтар на букихи сразу беги бябтиры лапт. Он то нуля конюер мене хавидисетер короллар, сабидисетер, он на если олохулахан спорный был лагана или была на букихи хатан медицинская катастрофа галлба поллагана то хомробот трехсторонний консилиум хомроботуата медицинская катастрофа тыгар беги тыгар вот он на доктор на ра оттен итачилар он нук бара олорарамут манук телевизорнан олорарамут реха кордроллер анализ капсиллер хайиллер он бхарабут хайдах нарбутен тох нарбутен тактика там бардан хайибут он если надо было лагана специалистар он на месте котан тиеллер медицина катастроф он уле ол эти пандемия нэнер бол бака вихи холбур он эрдеттен баре бичи бар ага он ут эрдеттен баре ми көмө багата бол лагаж бат та билген кем ол экрангат бар барда холбуна хеджар бу пандемия кеми гер ки бага абрада кач болады ага аттан ондук ага ондук бол лагаж атом тоо эти аналистардан көрөн ин эги брастар химир бардым багарагатта ага багарабыт мышты бихи үрөх бетаннук бу анализнан тругунан тоо эджернан анан бартан көрөмөт багарамыт тоогун степень тяжести состояния дем бар оларды бу эрга хайтах эджибит күйскэ эджибит орто күйскэ ду или ну месте тигер нара эмтенен септуде аны багарабыт оннан рах олорор брастарга бейкеме болар болох бетти бейкеме болот кинерке кинер бу эрга хайда хам техтахтарын тоо эбих хайх тахтарын ну основном те овсенен беги бардым бебетела бит эти инсультавы дженнерала бит инфарктавы дженнер улхан травмат беспит дженнеро он эти хирургическая операция сложный надо булган эми бебетела бит эльбех эльбех эти острые отравления да баллар холовер деревняга тухану химби деревня улус районный балыга кыгынын сатанам теме поллану көрөмүт сразылабыт. Ити отравление дегенде, отравление хим бир үксүн астан өлтөн таксарды. Онтан астан да өлтөн да угаганын маны хеллер, ин муну таблетканы да хеллер деп курдук. Жагылга көрсөтөк бит. Күндү иштечер бит, күндү көрөчер бит билеген салгы рекламага токтобол. Ол кенеттен бегенин бирге боларын ыйтылардак булакыт нарыярын 32-11-616, 32-00-616 номерлерге. Салгы кепсетибитин ытабыт жолкордук Александра Григорьевна бу отравление тугунан эпитенди ара сону маны эхеннер сеннер атрабыс болалар дианжи ануттон колбора мен бэм ото бихи сахабыт серек киенгеп ону бараларгар түлүпөм бар болбатак бараларгар сибес бар болбатак ону багар канны каре биле бөхөлөккө канны каре ыра коюрга кимрейник атрабыс болан биле болон сөп болага дебат ону кайдак көмө оорук коебе атон эник бастыгы көмө боларынан бу атравис ну кихи бээте ихер буллажи онтукаты буллана хим бир куртагынан барыта эңер куртагынан онун баана бастыгы ол тох помощь буларда көмө болар баланна кихи куртагы суюк тахында куртагы суюк тахын ону или бу кихи бээте сатан ихер кыхтах буллагана у бирихтахыт элбах у ихтахыт или булана специальный мэннык трубканнан аягынан куртакка трубка урам баран анры калбах уннан бу у улах раз болордлы суюк канат мэннык аягар трубканы уга бутегет да куртага зондли аны урам бан биле раз болордлы бу у өңүн курдук болордлы суюк канада то есть кутагы тоогот кутагы тоогот ондук кына итинникере көмөлөгөн онотун тоол көмө алан медицинский тоо балыгага терди ханада мен кейин каянда терди ханада каянда терди ханада ото хага бутум кенне ахан калыды аспа ондан аспатын да ихин бол бутун ихин холобур эмби кас хаяр
чаха баллана уже бэрэнан ханнан холовар инген организмар тахав болунсе бану холовар ары чуй-чуй болан бэрэн халам бэрдана эмиске кухаам мэлтюнсе олин баллана бу кихи маннык испи баллана тухар хэм бир хаянда хэм бир балыгага тиярден кинлэр хэм бир көрюхтарын нада манахтарын нада арас болар эмбли периода есеп организм тан тақар периодтар, он тан зависит. Ага. Он была на то. Он тан если тут это на бу испитки гини, тут тахат на он суй бутугу туэр таблетка гатар была на да, возможно, дия халлары хоб, но им бир сарихтях. Сим бир тик сарих, канады сарих бала. Он тан ити тух тем барди, били инсуллахан тем барди, это били кимера, били кимера тан илджан были олорор ду гатар ду да, ага, он били арголга холовра, он были сорокчанар ахваран халабутчивет, он хорохтор да норкими туй бухайдах полондиан и тахтартан кирдиктан инсуллабыт кеге болан қалары бітті. Оны оннық түгенге туғар қамсанылары оңырық тақпытты беге бітер осынан туғынық тақпыты. Оннық көтібес тақпытына. Онтан көтібес тақпытына главное бағаны бұл кеге атынан туғар қаман бары оқтақ бастык. Туара хаман бары ухтахат, хайдахта таңыстах болдун, хайдахта тугарымняхин бир кеги тар болана интерьерге ухтахат. Оны болана, сатар болана, амбастан мэнэк кратык элегитне мэнэк хайяхтахат, теребиген ухтахат. Оны бэлэ сознание лахту, сознание таху ухту, потом тогаде чахан араз причинэнэн жэн сэтэ, итерик таки сэтэ, нцэп болады. Оны ондык хаян бар несе кеген эпитэвэ болана, хайдахара тэнар болана, да? Кәтән көрін бараңыз, егі бастықынан соғыл көміне үңірік тақытсып, ұлханлық тұп баққа бұл кейіне. Оған баран, егі бәғат балыны анал өрәққыт соғып болағаны, набыру түгірігін аңыз кенеға құхағаның ұрқытын сәпіп, өлейін бағын құлы бір бұл кейі сәзінәйнеті соғып болағаны, өтчіғына бастығы тұғынан движениенің құлы бір бұл кейі ходулон сөп, хайен сөп, оны біле төбөтін мәнні қаратық әргетяғыт сөп, не полностью вот так, қаратық набық әргетяғыт сөп, оны сразу скорай ыңыран, соғыл көмін ыңыран бүкеңе балығат әргетяғын ады. Оның тұн көріғы сөпті, тұғы сүріға тәбәр дұ, тәппәт дұ, пульсын тұтан қолы бір мауыны тұтығар. Мауыны тұғар, қайдақ температуралы ақсытарын көрі құтын сөп қолы бір. Мауыны тұғын ұлан мәнің бәтті атақытына ұжы пульсын чүстуі дүгіт бұл. Олаған самайсы сұттар бұл мауыны ға ғаталар бұл. Элитігер бұл батақ. Тойды сақа элитігер, неті ғырықтар білі сүрақтары табиеті атын соғыс болыр, оны білі элейлергер табиелері қырап олын сөп, оны еге анал ойраға кеші оқ кеші бағар, оны үшей жүстуйды он соғын сөп. Олеген бұл, именно бұл екі сонай мәні артериялар дейін балыр, самы ұлақан сүрін, оны қаяңыз бұл пульса барды, соғықты, қайдақтыңырын мәні көрім барын. Оны бәрдің хаяханада пульсун көрдүгүт төбөтүн каратык эргеттигит оны сразу скорой ыңырдык скорой ну согул кеме сразу келиактаг тиникке сөп бу аналы үйрак дединде аа онтон эн бээн тускунан кадыры билекпин багардымсе маарын эппетен жемин бастыкы үйрагам инженер эте дебитинде да аа эти тугунан кепсере инженертан кайда бу медицинага кетер келен калбык кине. Онтан инженер-полиграфист тенгі өрін әйтшудым. Онтан бағана тұғы табарыстарым медицинаға өрін әйтшалары тәуіні мен қайта қара бәйім специалінес бін ға, онтан наға сөбілі әбәт ағым. Олеген қолы бір әрдердетіне дебіт көрдік маңық бағар мен біраз болуым дөде мен медицинаға көспетім, онна тұғынан дейті қағы табат айбыппын. Потому что специально спим бьем хабливы, а так бьем специально врач анестезиолог, реаниматолог, тимите. Он и кита хинча халтан улюлибин, и кита хинча умбес салтан, и кита хинча хюрбен халгадлы заведующий отделением этим анестезиология, реанимация, улахан, реанимация, эти булялир балы хаба. Он то эти пандемия был бы тогда инфекционное отделение на бахалабытым. Ол лилихи джамман антон. Билигин бу.
специальность пенам болбака, то на лидер бомди. Огом барахим бир, бем специально хамин уливерна специальность там брастер были. Крюлеры были или ролха, или бехполер, то есть яхан маннак реанимация раз, Джоннар Кириллер, он именно был бир профильный барбаккан, то есть хирургия не бляган, терапия не бляган, неврология не бляган, кардиология не бляган. Он баратын бляган, ага, он именно был врач-анестезиолог, реаниматолог, тень. И дебарта, анан? Анан и никите бар, ага, самые были... Әлбәқ білейлях болуқтақ, әлбәқ көрілях болуқтақ, өтшіғыны бұл любой состояния кербіткейіне, ғарқан состояния кербіткейін тағарыр біраз болуқты. Өтші көрші құлақ барытын білер болуқтықына, самай ғарқан үлі болар болуқты? ғарқан үлі болуқты, ғарқан үлі. Иде реанимацияғы білей арат жон келелер болуқты? Онотон бәйін қылыбыра бұ олыққор тоқтатшығынды. Отон сөпкі тайымыппын деген әлбәқті мандық бәғар әрінағынды. Әбетер хороғыр қандық әрекемге мандық қадыры кемсенаған иынды, оның еңкемнер балырды? Үғарақан түгендер? Хоуық, онтон тұқ барытын нағашөй болу ден, нағашөй ден әтіркі хоқ. Мен бір балына ұйарқан түгеннер балылар еді. Но ұйарқан түгеннерден бұл қолы бір амбастан білі үлілей сағылағын ұттан. Тоғы дейті қан, хен бір амбастан кей үлілей сағылағын. Хен бір білбәт әлбәқті, оны ол мен тоғыманы білбәтім деген білі бәғін үйрене. Бұл біраз үйдеті дейім, постоянны бігі үйрене. Постоянны үйрене жөбіт бұдым. Тоғы дейті қан, олар еніхер. Саңа әмтәхейін, қайдақ тактика толар ер, тоғынан білі, постоянны бігі үйрене әжіпті, күрік үйрене әжіпті. Оның еті специальны спіттан олақ кәмсі мәппін, тоғыз еқі специальны ғым наға үшігей. Оның үлі өт болғаны наға интерегіне, еңін арас білі үрілағы жыны, ғырхан бағайылық білі тоғы хоқ тебік керілі. Кирелері қадақта білі үшей болу құрдық жоннар баланына, үшей байтық әмтенен бігі әмтені бітін тақсан баран бәйлері бігі қақаман кәлелдір. Өтшіғына кей білбәт жыны болар балады. Оның кәлдіқтарына олақ кей мұнық наға өрір, қайыр, оның бұл сөдекі просто мұнық үлеліштер бұл батақ болқ біте. Әлбәқ жыны бұғығыт, әлбәқ жыны көмілігіт. Оның хем бір үлебіт балағына тұқ. Наға благородный дегені бұн, біраз үлеті өпсейіна. Хеп, онтың бұл тұқ телефон барды? Күндіз тәтшір бүт, әйге әриәрің 32-11-616, 32-00-616 немәддірген. Онтың бұл анестезиолог, реаниматолог тен иді бар дедінде. Ахан білген құлыра бұл... Сотору сайын болуын, оғылыр үйрәққа тұттарсыр кімдері кәлі, тұбілген әге, оге еді. Хүм бір мен сана бар, бұл медицина әйгетігер барын бағалақ оғы әлбәқ. Оны кенлер болағына бұл тұтатына бұл анестезиолог, реаниматолог тен идаға керектірін ады дұ, әбетер өз бастан қандықары үйрінен барынан бідді келелі дейелер лечебный отделение дем барса опция лечебный он педиатрическая эти ого брастер амбастан он накирелер тох пар специального тох пар то курса халлер он там бидек салгар именно специальность билген специализация ден боларса бидереллер институт бидерен бар он на эви ики хил клиническая ординатура дем бар он на бу беги идевитерюренеллер именно вот беги идевитин багыр Бағылыр бұл? Бағылыр бұл дегер. Оның примерні әтті хыл үйренен барам бұтандық біраз болу бұл. Өтшен кәлін еті үйрағай барытын үйренен баран талағын болар де? Тұқ бар предметі барытын талағын, тұқ бар предметі барытын баран, қанық предметі көчей бінен девіз көрдік, оны кей бағатынан талар, оны қығынан девіз көрдік. Медицина егетер бұл ұрақтарттан қанық ұрақ самай тұғалағай? Самый тухалах тем бары, та тухалах кынам баран бу. Самый баланы бу анатомия. Потому что кихи органы билях тяхын, функция тен билях тяхын, нормальная физиология. Онна бу
патологическая физиология дембалар. Бу именно организм хайдах функционирует дурун, именно кини бу рыдана хайдах боларын тох изменений кирерин. Он тон же барыта ырылар халына. Оны билбекке, оны шойди көрэп бетахынян тон брас боларга гараха. Сен бирэш жоғана, батемир барды хэбэстэх болады? Хэбэстэх барыта. Бейте-бейте, тоже чаха ыры изолирована бирге болбат. Организм барыта бир целый, онан хим бир, оны бардын хайта бу организм функционирует дурун, бу орган хайтах боларын, бу кровообращение хайтах барарын, барытын оны билер болаханы бирде чой брас болаха. Оты хим брастар эти, чай уля лигит хамсыгитте, оты бэгы дыруб ягатын төхө көрін агады? Бэгы дыруб ягатын ча, улханны көрін білі сапожник, біз сапог тем болу да, хим бир любой, любой тоққа бар бола дейтіндіктен, онын растар овсайна наға бәйлерін көрінметтір өлігін да. Бұлшы білі жоны әмті өрін қаланыр бәйлер ер. Наға қалыбаттар дейх бен бағарабы наға. Болу дей. Сөйпесі көпсе дебетін салғы ұтық бұд, күндіс тәтшілер бұд, күнді көрәтшілер бұд бігінден бірге болуын. Ұйтылақ болаққытына 32-11-616, 32-00-616 әриел жарын. Кепсети битен салгы ытабыт Александра Григорьевна бу эге балыгагытыгар приемный отделение кайдах үлелери камсыры. Ото бия приемный отделение бит соголкаме боларын бетне би круглосуточно. Үлели битсе. Аны балана тох ырыгага балана скорая помощь нагалалар. Скорайның ағылалар. Оны балана бәйті құлыбыр хұрғы жаннар бәйлері тұқтыра әміске үйет жаннар бәйлері абрашай сигналлар. Бұрымна әделіне өтшіғына ол. Енеке бетім күрдік, екі часы егер балана бейгі кендері көрімі, диагноз тамыд, тұқ көмен адытын бұхарамыд, әмтейбіт, қайыбыд. Онтан арас случай болар приемное отделение. Приемное отделение үлетек ғарахан. Тоді сяқын арас жүннір кәлелер, арас настроенела жүннір кәлелер, оны білі арас социальный тұқтақ жүннір кәлелерсі. Оны бұғана хорықтар бұғана білген онтын жүннір саналары қайдақары оларай бұд тіқпен бағарабын сөйп. Үші өттірді күханды? Наға үші өттігер бол бұтақ тіқпен бағарабын сөйп. Тоді сяқын күғырымтай бұл бұттар. Аға, күғырымтай бұл бұттар. Нербіне дейлер. Оны ол тұқтарар әрі табылы бұтақтарын дұқайдақ тұ. Чекаләнер бұл приемны әделіне олар өрбілі үләйеттерінен тағаралар сөп. Оны бұланы, отан жонар арастар, баран нүктен бұл бұтақ, но үнік сұчай мен әл бақ, олығын бұланы үлілерге білі, итак білі үлілері ғырақан ба, үлілерге ғырақан соғыс. Әбей білі ғырақаттар ағалар, оны бұл жонару білі ос күтары, біреме барар болаға де. Оны бұланы құлы бұр, приемны әделіне бірастыра білі, бастықыннан баланы ғырақан кейін көрілдер. Әп кейіндер, амбастан. Онтын құлы бұр орто тұрқтақ кейіне. Оны обычын, ну то, олыған суғал білі-білген жы кәтеген сөптақ жаннар болады. Құлы бұр олығанның білі өйдіп атақтар, но білі олығанның өйдіп жан кәлім дейлер. Құлы бұрсе, бұл орты онына ғырған тұрқтағы жаннары сразы бейі көрімміт, разы бардың. Білі ғат болуын. Тұқты сағылы бұд бірімім нәйттен, әмтен диагностикалан бардың. Ол біреме білі кәтеген олығар жаннар бұл. Кәтеген сөпті ағжыннар қолы бір құрықтар білі, поликлиникаға бар бақалар қолы бейі қайын кәлін қалбы жын. Ол жыннар жа күғыраллар. Аха, күғыраллар, қайылдар. Түліпен бары біт көрсі біт. Алло! Алло, өте өкініне. Хандаман дұраба. Өте өкініне. Не, Индире Олеговна. Бұл сашқы тұрлақ күніне. Онна инженер, медик. Александр Григорьевна, кердік берігі тақылы күнін, ғаддалеве үнгі салдаттан сандаман жақына. Нәрі опыттақ, оғында іпе білілік, көрілік, бұрастан медиктен маңдығы ұйтабы. Нәбі бұл үші ол қаттаран оларды бұд. Нәбі ленде маспұт, тоқпұт үләді де кәрділі. Оғында қамдан арығын нақтында
наха территорит, вон сюжет пытвер уйтова курдук вот. Тогда ведь и бире, и кие вон она умногом вон вот вон на и тебе не так на тебя кугунор куга гане тохтам бабай, махта. И те кинен вопрос берберкитен махта на вот. Онтан бу состояниялар була на тохтан эти кулгаган кугунур мои энергияр булагана эти давление гаттан болонцеп аны бана бу состояниены бана терапия брастар кораллер невролог брастар кораллер анан кеги давлениетин холбур састак кеген бэлах коласкынан эйттакна аны дедер алтодуттан радаксан аны бана давлениеган офсайнан чеди кара жактахын онтан эми тотулуктах онна бир причина дем баана бу ки би сахалар бөлөр бөтнөн оңохпут хочата хогофсайнан оңохпут оңохрыта суставрыта тоготи техна биги бу тымны условия алары бу онна тахча үлебит хамнаспыт нахалбек онан баана ки оңога баллагана как воспалительный да болонцеп, холобер артроз, тонгору, ага, эти холобер эдергеджара, урдери, тонгору, он эти, бултугу джаннар, эрджаннар, чайдик, харстаматтар, холобер тымны, угода чихан халам баранар, он были чайдик, хаябак, он тукан химбир барта, охсор. Сахаран истаканы охсор. Сахаран истаканы барта охсор, он сахаран истаканы были баратан тукан тахханар. Он антон эрхан, Улени улелир кихиха эми унгохтара балана кихи сахаран истанай били элер болан испет онан били кайбатын тохтурун элбир онан эти коран балана нагрузкан корын ёхунада онна позвоночник кинин невролог браска терапия браска кордырынгын бу тохтан маннык боларын бахартары хансып мен мана телефонна не яха диагноз турур кыгым цох он никте мен сибелек бин себе яха телефон бар көрсөбүт алло өтө күнүнөн дараба эндир алеге аны награду букына нараже күнүнөн маасы информация күнүнөн кадде дейбин мактана ба тохту бетте айты иштер түшүбөй атлистик болбудун жөн бары иштен алар болот попро маннык Басыкына, тонометр 2 көрімінің ақ. Урышной онына бұй электронный дейін бар. Бұй электронный бұп оланы бейіне сөйден паделкалы ғатты. Урышнеген болан, айс төрі тошынайды көдірі көрді күнан баран, еті ходақы етіне там тұтты бақ болады. Тұттары көр ұстықтарда, біраз бәлірі көрді оны. Туақтан ғатты, бірі бәккеленер. Етінне, кей қайдақ, шо қайда бұран ені, қайдақ ебі арын сөй бейді. Ата икис эйт лакынды? Икис эйтим ола маннык. Температура ин таттагыстагына хаятагына дейін. Ите хорақтар әтелді күрмен. Хорақ қанның бар любой ки жарықтан ем болай мүшке бағай итилгіз. Хорақ ке мүшке бағай ити хандамай тәрін көддік ұтыя қалар. Ите жарықтан ой қандығыр балыған етігір ки инің итилгізді итім бәтінді ки сарбы ки сарын әрі жонлар итилгізді. Сәп мақтана бұд. Тонометр тұнан сөптақ пайытын етті де. Аты тонометр еті әпкепетін күді ұручной. Оның еті электронный тонометрдер балыр. Оның еті тонометрі ұлан барангыт бір-бір кәлейлер сөп. Осайынан тауде тақына... Аптекаға атылғар үлгер мағыңы. Аптекаға қайырлар, көрелер, оны бағына... Колобур бағана хембир искажения лах боларса, ол искажения та бағана или 10 миллиметрнан болар, 45 миллиметрнан. Оны біле қанады сөп. Оны бағана бутанометрнан кәмнергер бірде бол баққа, иккіте кәмне қанады. То есть бағана оңа лигер, қаңасы лигер. Бе бейдіген аман бітіре, әйбірше. Оңа лигер, 40 жоннар бағана давлениялар тұс-тұспа болар сөп. Бире рүдік, бире баланы намыхақ дейбіт көрдік деп. Оның бағына икі лігер көрі құнады, онтың бағына ағақ, если бағына наға разинцалақ болуақына, ағақ мүтінен 5 мүтінен әме спокойны олырын барыңын, әме кәміне құнады, чоғына орта дәуленің таққар. Ата кеті ручной кеғи анал сатан кәмнер болуағына сатан кәмнер қолы бұл. Үйрақта жоңдар, ойлы специалны мәні көрәмет жоңдар. Ручной өттің самай точной болуа. Но и то
хатанами истеркиха, оно. Ну, ага, то это электронный день, да? Электронный. Ага, эти вот кадры олоранарен мелединехтэхтэнда? Олоран. Хатанарен вот ахта? Ох, олоран, спокойно. Ами спокойно лорохтах, нам бы сан сюрен калямбаран, конечно, мэрэдинэхан бир значение бири, антон спокойно лорамбаран камнэнэхан, ами туспа значение олин, успокоить боламбаран олоран, онна были инструкции тэр барта хроллар хайдах илгин туттухтахан, антон бартатан тутлуктах, таккара тюхэрэ олин, и китэ үсті камнэнэхан ада, отчагана орта чиглада таккар. Хэп, антон бэкки сайты бут джарктан нахэн бой сиргир болу бутти биттерде? Вот эти тиргир болу ден, арас причиналах болуын сеп. Витамин тибететтіне болуын де? Витамин тибететтіне болуын сеп. Ами эти давление деттен болуын сеп. Амиске були маннык туқтан, тиритен калекторын сеп. Оны были хақалар ами эти тишлерді, были туқ. Итергир были джон ити, иппити тен кирен баран табыстымны уны кут. Кутун нахтарына оннук состояние кирен халалар дентеп, онта на метод луктах полонцеп. Ну, в основном, эти давление он сосудистый тух полонцеп. А так, температура ден, температура, онтон эти итергиахен ден тустуспа. Бу бир значение был батах. Кей температура латана итергир ута таккар ден был батах. Температура ден олахатынык проявляйся гына. Или бы это были хорор, были тритер джоннер баллерди, хамсеннер, он были кадянистана джоннер, были кратата хамсеннахтар на улар халрала, таккачер болар, он эти улханы рыть дем бол батак холар. Сэп, он там ола бы эхеги балы хагатыгар сэп, мэнэ бияка айды гэльбит, улгурдук эндопротезированиэнға хайдах тэк сэбитіні кувода барду ебиттір? Эндопротезирование, обсэнна нити республиканской тох мониторин барцеп, он был на Министерство здравоохранения специальный отдел бар, он ол отдел гагори хрутитараллар, то есть очера катураллар. Амбастан ортопедка калягат, ортопедка беги балыга калягат, медика тох хирургическое отделение, да, ортопедическое отделение, он на калянгет ортопед біраз баланы егі снимак қытын көрін, атақытын тудан хаван көрін. Бұл действительности егі эндопротезирование надер болуғы тетаны, егіне очарық көсір ер. Онна ол очарат бұғытынан егіне үңірін үнін операция үңірапты. Сөп, скоры еңір бұппыт, ұрбы дваға бар арғым бұппыт, оны атын балығы алды әсілер дебеттерде. Оно было на тухтен. Эти скорой помощь была на кихиватынан кимидану балыга иппе. Имбир была на показания дембар болухтах. О показания бігіт на холопыр. Беги балыга ағалар показания тахуқ болан онны джет. Атын балыга ағау лихин джан кебейлер. Сөп, Бүтәхік түйімақ бүт қалылан, тұлуян, тәйен, бігінігітті бірге болу олырар. Істәйтшілер бітігер, көрәтшілер бітігер, әйеқа мақтына бұт, салғы бірге болуққа. Күндіз тәйтшілер бүт, күнді көрәтшілер бүт, бүтәхік түйімаққа үктенні бүт, чәбдік бері. Александра Григорьевна Золотарева Карен ғажытты олырар. Жаттон, бұ әхеге балығағатығар тұқшы қоғы бүл ұрғақтар балар сөп, олық күйіске, олықаны күлді бұтша күрджаға сейін жон деққада. Оны кенілер әхеға әмтін әлілер, көрдірін бүт әлілер, оны тұқтен түгендер балар дені бүттіреде. Аймақтара жейлергер төттір атан ұлбаттар ден. Оны түген күрдігі барды. Атын ол нұхал бәқ бұл батақ, но оның түген әме бар болыр. Тоғын етеқіні бұл ұрақын ұрығы білі сатан көрбәттірі, көрбәп бүттенлер. Атын әмеді кендері хин өйде қосып, кей бұғыдан тоғын етеқі хин бір үліләғы, ин жоннар болуын сөп, оны қайда қара маннық ғыттараннар маннық инік бәйлергер инік решение ұлан көбейлер дальше была на ханера химбир эмтенихтях была ди химбир корольёхтях, а чё он обиги эти атан балыга эти реабилитация бу дем был бата именно паллиативная помощь больница паллиативная помощь дем барцев, у меня арханерихтах джанобли уходулар корольёр истеллер, он на капситем мед
очерок, который рамыт, этабыт. Этабыт. Он очерок-то другой калерту? Он тон арас болыр. Арас болыр, арас тоқа, он очерок хаямыт этабыт. Он тон дом престарелых чем барди, блигин, он но иен этабыт. Наха тоқ болбатақ. Ну, мидде бит химир онық бар да деген. Онық бар. Чемен арып сәбеттер бұл айын нұғы. Аға, сөп, онтын бұл ача бұ әме ұрыбы төрттен нөққа. Әлбәк бай кейті кавитті ғырытта, онытын біреген дағыны дұробиялар бұт, дұробия бұт мөлті, ғойын ден кәпсейлерді, әтенелерді. Аға, оны ән бұ бұрас бұғытынан бәйін көрі хүнгінен, жоны кәте хүнгінен, күрдіктаны бұ ұры білген самай тоқы оқсы бұт әбеді. Это был коронавирусная инфекция, самый дух органа были поражайся, гнар органа тем было на такие тенгата было все. Олур дюнен было на какие тенгата на то на носе очагого, очагого он на было на бюре, бюре. Обсене был уже было на дух ханнер этот курдук сеп, он был на кини сосудтар поражайдер, кара сосудтар хэ, он холовер блин сосудтар был сосудтар нам беги органнар был бли, а хандин курдукта олар олар, он если ол он был на тромбо юскен халар сеп, бу именно бу хан хамсирин хойдан халар, он на микротромбо юскюллер сеп, чагана ол органга кровоснабжение та мельтает та гона ол орган поражайся гонар он на кини эльджан кирен барар. Оно не те гары была на хочу та хох. Ага, если даже были легкой форме переносинга мы полагана и ника сложнение был он цеп. И ника сложнение был он цеп. Оно не те очагос эттюнен эльбэх. Эти форма кишечная форма курды кирер, рогдженорга. Он осложнение кирер, он на были ханнара эмиске того варгатер был ухтарынцеп. Эти ника раханка иди ученнар, кенники нет. Оли не тени ученнар были тухка диспансерное наблюдение один лаллар, оли не тени ученнар кетен короллер. Эти ника осложнение был батыннар ден, он на были эмтенер, темтенер, и никатер тибетеннер ден, он эти поликлиника и нагрыданы обязательно берем кордерю ханат. А то мандык билеген эдер жонтон элбах кехетер же. Эти коронавирус тамын умнуган болан халбы пундилер же. Ага, этини диспансеризация дидактана кадар эмиген сурьеллар дуе битер туйду. Этини хатан шуе яңарабыт тайте умнуган болбуттарын. Оно было на многом было бы тарантин было на вот эти раз тухтах был он все эти ими было на нарушение питания было головного мозга было имбир какие миите тух пару органов были это сосуд тартан аганси нолородит возможно он там был он все птенцы а так манник ланкардах манник научная юля или манник сообщение манник улахан тухтах кетен коровиден сух он манник однозначно день кихим он накопит, а так, конечно, не специалист, как кордерен, то хара эби были, эм и хен сосудистой ду, то хту день, то хаях косяк. Ага, то псарах косяк, дебит кордук, то псарах косяк. Дей, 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 ага, сеп, он дегибит. Та ты люпен бар косябит. Алло, дараба. Алло, дараба. Истевит. Ага, мин была на бу Александра Григорьевнага Махтанаровын эриди. Оно хобана вунда. А ты бы хобана на дорогон? А, дорога. Дорога. Буду я быть на идвид, а резервированный день. Ага, сангаран из. Сангаран из. Раиса, сангаран из. Ага. Бы примерно потом шура, где твита ты бегинь, орда тем более. Александра Григорьевнага улахан мактабын жердеби курук маннык жондорго үтө сынагынан бэмайгынан хаңара эмес эле кары дүксетегилер баарабыт мактанабын эн бирде улактырында сепана хачу спасибо үйхэ билүбүн жебитинжи жете онтон дурон бу эги балыгагытыгар кыжыктаганда 500-тен такса кесетар деген болла же каанебит ага ирде ке эбитер нар тоолан турат
нар тоғаныларым тұннық ағаяқ кейден соқ. Постоянно примерно кейлях оларып. Отчығына хем бір бұ жоң өттін аймақтыра, таварыстыра, келелдері, баралдары болу жабыт та. Тұн, ән ол жоң оннатын бұ білі өйдірің институтер бітейін жоң бұл не болақтыра жеға қолы барады. Бұ аймақтыргар, таварыстыргар, ең тоға біттен сөбет ең етеді қолы бары бұл радиын өңі, телевизорын өңі білі қастан әрі қасқар едері кәліғайт, барағы дегенден бар болады жеба лыға. Ату бігі білейін бұ пандемия береметінен жоңы келер бәппі, кирәннәр бел өре дә сәһрәхтәрен септуг беге рәхтәр бе бары ярахан байлар аны оттан 2 ел бу махәрен җана әйдәннәр хайыллар но ин хорок кемгә өйде бил сох булар сеп бу өре биттә тагары бакка дигән дәннәрсә аны баны беге нык бакар яр кых бутсо аны баны беге хабаланы бу җанныңа табагастах булун дән Хасырда холобур, хасырдағы саңартын, или чағалам мұтыттан кейхе, бес жасқадылы болғаны тоқты бұла хуық бұл бәлерін аймақтарығар, білі передачыны ұлабыд. Оны болғаны бір жастан төй жасқадылы бұл аделения звоннан болғаны бұдруқтарын телефонынан беге полностью мәнді кәпсей қайы олары бұтсы. Онтан, атақ, конечно, бұл жүннергі сөбелеметі опсайынан, есті бұл аймақыт боланы, ұрақын состояниялақ кербіп болағаны, тұқтауы болағаны, телефон нөмірін, есті бәғыт сатан кенін күтті кәлін балығаға ұқсар кәқыт соқ болағаны, именно бұл телефон ұтын ең әтәңет бұл именно скорай помощқа беріңет беге боланы әйеқа еслін тұққа мітін адылақ тұғары чоқайдық бұтын ең бәрдақ бұны беге звонур бұт көрдік оның телефон ұтын қалырық ұтын ады оның әте телефон нөмірдер бе беге боланы сайт ақпыт балыға біткені оның білі контакты дженге боланы тұқ бар контакт бұ барыта бар те главный брастан сағалан тұқ бар деліне заведушетері аттары солары телефонлары барыта бар оны звоннаңыз бесек қытын сөп әбет бұ оны ержет кәлбіт сөп ұппыттарын қатем поблагодарить врачей РБ-2 нейрореанимации и кардиореанимации. У нашей бабушки был инсульт, но благодаря медикам она жива, ходит, ест, уход за больными замечательный девиктерш. Спасибо. Но там мақта болуқтың кірджі кәйеттін бұ үрін қалаттақ аңелар бұт баллақытте. Беребет түміктерін өттейін ұрақ қадамбарын мен бағағананы әрдестеқпін бағарадшы бұн сөп. Ән бәйін бұл бігіне білген сақайыры барыта көресті олырыр. Оның бұл істәйтшілер бітігер, көресшілер бітігер, бұл дұробияларын, қарыстыларын тұғығар тұқтен бағана тердеңі де бәйін біраз боларын бұғытынан. Антон, дұробияны, кейі бәйтін дұробиятын білі бәйті көріне ұқтақ деп көрдікті, олған барын тұманна холобыр тұқтен, кейі қайдақ дұробияны көріне ұқтақ дейінді, әті, во-первых, балына кейі ағын көріне ұқтақ. Құхаған халығы себекке, құхаған ұтағы іспекке деп өткенді. Оның балына кейі бәйтін күғынан, именно бұл спорттен бол баққа физическа активность тақ болуқта қолы бір, или хаман, или туғара лөғкай үлілән, кейі постоянна білі қамсына ғырттағанна білі, әмеді білі қанын сүріте түрген болар. Оны кейі қолы бір зұстой күрдік бар бәд, олата сәтвестіні білі органын балана күрік кровоснабжениеті үші болан әме білі әдір ғыдар дейбіт көрдіксе. Оның бағаны любой сасқа именно кейі ағылығын көріне ұқтақ, онына кейі физическа активностақ бұл ұқтақ, онына кейі білі мейтінен күрджібатын дейбіт көрдік бұл олар орынның кенеге ағы ұқтақтар, онына әте кроссворд, ентайы қанада, онына білі үйгін сайынлара жақтақын қолы бір кейі постоянны занимайсы Онан білі өйгер сыпыраны әбен көғірітен, или тоғыры аған, оны кейі олуқы интересті ақ болуқтақ, оны кейі ұлғаны кілді бәт дебіт көрдіксем. Оның кейі хронический ғырыл ақ болуғаны бұл үріме көрдірін. Именно ғырыны әмтәбәкке именно профилактикадан занимайсығын ұқтақ. Оның кейі чәбдек ұғын олықтақ болар. Профилактикадан ден олады? Профилактика ден олады хроническі ғырыла жөнлер бұл диспансерінің наблюдения жақтақтар. Күріп кенілер баланы
срогунан келен көрдерен, анализдерін туттаран, хайдах турктах жерен билен, если бу, если мэлтэрэ гэмэ поланы эрдле ыры билэ декомпенсациялына лигіне холо бірді. То есть ыры улаханнык тарғана дебіт көрдік да, илігіне әрдемтен неқына кеге ғырын тұрғытыры түрген, нежелі уже органары нең бар табілі пәште кастабы болғаны құлы бір бейті өді үрін айналар бол бұптарын ең бейі оның жөні бұғыр бұды арахан болар. Оның кеге оны тақсыра арахан болар, оның сәтвецінің олығын білі качество жизни көға, ну, намтыр, намтыр. Мен ана бар кеге бәйден тұрғыттан, тұрғытта, тұтылықтақ кеге дару беті. Ота көрді жүг олақ маңны меға тұқчықы ұйпытым ұттан сыл болады ұлттан ұттады әп ө беріне. Оны маңдық баға хана, ұйыттақпына бары көрді жүг олақ асқытын көрінің дейлер амбастықынан. Көрді жүгі кетен аға олақан солталақ бұлақ Чай индиктен тұрамыд, бары асқытын көрінің, бары қама симе, қамсан әмсені қылджың, онына өрүйдің бігеге долғы мұдың күтті бірге болың. Александра Григорьевна Карена жыттабы қармақтана бұн, жолдақ сұрғылақ бол, өліғар өрдік сетейлері. Күндік өрәтшер біт, күндіс тәтшер біт, жәбдік беріне қағандағыны көт өтімен. Анығыз кі біріге көрсі өққа дерем. Жонлақ болың, жолдақ болың.